Kuv los qhia nej xaws lub tsho khuam me nyuam yaus no. Ua ntej tshaj plaws ces nej muab daim ntawv quav ob npoo na. Tag lawm ces nej yuav tsum khij kom tau ib kab ncaj ua ntej os. Tag ces nej mus ntawm nws lub hauv siab na. Kuv tus xwb ces nws tsuas muaj nco plaub yam xwb os. Thaum nej khij nws lub hauv siab no kom ncaj tag lawm ces nej nqis ntawm nws qhov lub tsho ntev na. Daim video no nws ntev ntev heev, kuv muab ua ceev ceev xwb os. Tag ntawd ces nej nqis ntawm nws lub qhov tsho uas yog lub kod khees. Tag ces nej mus nws lub xub pwg, nws lub npab laij. Nej khij qho me nram hav ces nej mus li 2.5 xees. Tag ces nej mus nws lub caj dab. Ces nej thiaj khij tau lub xub pwg los. Tag ces nej muab tus maib qwj no coj los mus kho rau nws lub qhov tso na, khij nws lub qhov tso tso kom zoo nkauj os. Nej nce no yog 1.3. Thaum nej khij no ces tau sab xub ntiag lawm. Ho qhov no ces nws yog sab nrab qaum, lub caj dab nraum nrab qaum. Nej nce hauv tau los mus li 0.3. Kuv yuav muab tso ceev ceev xwb os, vim tias daim video no nws ntev na. Ces qhov no nej mus 1 niub 3, ces nej los khij sib cob. Thaum nej teeb tas li no lawm ces nws tiav, ces nej los muab tus kib coj los mus kib au sab nrab qaum na. Nej kib rau sab nrab qaum xwb, nej txhob kib sab xub ntiag. Tag ces nej los mus txiav xwb os. Nej yuav tsum muab daim saum toj no yaws sab xub ntiag, yaws ces txiav sab xub ntiag tag nej mam li txiav sab nrab qaum. Sab nrab qaum ces nej txiav raws ntawm qhov nej kib os. Tag ces lawv lub tsho khuam li no xwb os, kuv mam los qhia nej xaws lub tsho na.